Se fáilte agus fithe an sogarí Staid Semple in Durlas don Cluiche Dícháilithe ó Roinn héin idir an Íarmhí agus Laois. Tróna áling an socha Durlas agus sin agsúil go mór leis an Gaibhland idir an dá iarn socha bheith fiachfar fanacht sa frí Roinn do 2024 ach idir é sin agus deire an lé tróna be ceanna go díbre agus Tráchtaire bheith going agus dábhrí sin tá agsúil go mór le géir amíocht idir an dá iarn. Slúbeag golóir bailthisteachí Durlas go dtí seo tróna níl irid agus lohanna guíhansa agus an farc agus an drumcla agus go héad eile furf ansa agus sin agsúil leis an Gaibhland. Well, caimid súil chun ceang ar na fórna a bheith go dul chun parc a tróna agus tasnóí leis an Íarmhí. Noel Connerty has nóg sa cúldómh agus lína lán chúláidir ó sa chóirle dar Egerton Connor Shaw agus Johnny Birmingham. Tá lína lethúil cumas freisin le Aaron Craig, Tommy Doyle agus Jack Galvin agus siad Shane McGovern agus Robbie Greville a bheith taobhú le Míchéal i lár parc don Íarmhí. Lína lethasach an son Ciarán Doyle, Joseph Boyle agus Kevin Regan agus scéal don Íarmhí tá captain agus an scórálaí den chéad scoth an lántosaí Cillian Doyle ach lí be sé siúla tas nua gibhar cethir deag tróna agus ar an dáhéamh beag Davy Glennon agus Niall O'Brien. For an Laois agus cúigur déag láidir roundheig an manastóir Willie Maher don Cluiche fíorthach sa endarólan sa cúil agus imreóir agus cúlbáir den chéad scoth seathé agus takeíocht an a bhthó sa chóir le fiacra Fennel Pádraig Delaney agus Donnacha Hartner. Tás nó ag Ryan Mullaney agus Ian Shanahan agus Pádraig Lawler sa lína leachúil agus i lár parc siad an bhirtatá roundthe ná Patrick Purse agus Jack Kelly. Tá lína lethasach anna ábalta ar fad Aaron Dunphy, Stephen Maher hógan na pochan na Saoire agus Aidan Carby agus an lína lán tasach atá ábalta na cúlaim siúnúras gá Martin Phelan, James Keys agus Stephen Bergen sa cúne. Seanna focha learnacha ag an dá vanistóir ag Carú agus ag iarg na focail grísa agus mar sin na háirtas na himmerthirí agus iad ag olivú don Cluiche áras a bhí an Íarmhí amach ar barc chéadúir níos túisce ach tá díon olivúcha an déanta ag an dá iarn an sa tróna agus iad ag iarg gachrad a dhéanamh chun an Cluiche seo bhúchan beidir ceannas na clíos táchtaí a dhéimró ag an dá iarn im líana agus cé go méid Laois a gur le bhú de chuirn Seosaph bhí connacha ceann cúpla seachtain agus an son an Íarmhí ag immert a gomórtas lein in áíre bheith immert in Roinn héin na strathamaíochta is an spruc atá ag an dá iarn sa. Sin beag na colah an sa don árán náisiúnta is Staid Semple. Teag a hinród Olivanis a Staid Semple sé fear átha clia Sean Stack a bheith go bhail cuasaí an sa tróna fear óna Parnells agus cuidú leis ar an Dave lína beag Míchéal Kennedy ó Hibredáin agus Shane Hines ó Ngáileh agus beag Thurgaing má se Mohammed Cormaid deire seachtó ó beag an breisiach tastáil agus Mohammed Fós Corman son cá fis nach gombeoch builí éirice tastáil chun na fórna se scarún Tony Chéile. Bhí cúig cluiche ag an dá iarn in Roinn héin agus Roinn a héin bí agus an cúig cluiche caiilte ag an dáhéamh agus imreóirí an dáhéamh is straach a gona bhí chéile an son ach ag an deir Sean Stack ag bulas éir a bhábhar Laois agus Ryan Mullaney ó bhailíonn chuisleán well ní hógadh sé fágadh sé fé Stephen Maher agus sin é príomh scórálaí na fórna. Cúig cúlín agus trucha in san comórtas stratha agus
Forvorca teacht ó bhuilí séir an council díra Killar Parka seansaige cúntas líise Roscailton council Coristeach aige bhí sé cleacht de rihré dinta go maithan son ag maithair agus chéad nómad scór ag líis agus socróise sin iad bhíidir dar nó le cúpla bliana nús ag tríd chun fannacht sa phríomhrainn tá sé dintal 3 bliana nús fannacht in rainn na héin agus dábhrí sin beis ag iúrig fannacht an blian eile ach beag díanaíocht agus an Íarmhí freisin ag iúrig fannacht i rainn na héin an council meisteach congrat an taobh lína agus ag dure congrach fós an muir ag fearre ach scuilann sé agus fága sé fé Padraig Delaney. Fanacht an tan Íarmhí agus Aaron Craig. Nis ceann Cluiche Craig ach titan an tosaí ag an nómad bunas ceann agus Irene le Padraig Delaney. Dul siar díon de Roland agus beag seans ag an cúlbáir teachtamach agus lán in níirte chuirtín taobh Haldon Fark. Cím go bhfuil ifar a feiceair sin Tomás Keys tosna in anad Aidan Carby ar Ian Líise má se ahrú déanaach déint an son ag Líis Sullivan son ag Davy Glennon. Fad na talún. Bruin son ag scuilan réiteoir leis aber bhd déint ag Aaron Craig. A Kyle agus Harnash ag Stephen Maher. Ceann contartach tá Bert Chosantóris te nach tá sé aimimsethe go héfachtach ag Martin Phelan fós dul chance ar coolín eile sár obair an son ag Martin Phelan bhí Bert Chosantóir in aice leis chuir sé lámh an ardas an air sellh búite agus scór maihan son ag Phelan. Má se túsma ag Líis agus an chéad dá chulín chláircha siúd agus decoirtí an Íarmhí dul chun ceann dhéanamh go fóil beidir bhfuil seansanis tré Ciarán Doyle tras na hen sé siúd ag iargé bhaliúin son tá Davy Glennon ach anna bhrúid teachtasteach an son ó James Keys ach an numar go brúidir an réiteoir Seán Stack agus cílíonn sé sin go mbeidh buile séir agus deis ag an Íarmhí a gúntas a Rostailt. Leis na Cluiche tá imar gotí seo tróna idir fad caiilte an dá Haimh agus do Líis Cailagher chuna Hebridáin, Portláirge, Cail chuinnig, Aintrim agus átha clia agus Cluiche Chongraí a gona Aintrim nor bhí sé cúlí natra. Dheim siidir ceithre cúl ar fad im líana agus 8 gúl géalte agus ar deile an Íarmhí Cailagher gona an Clár, Loch Garman, Corcaig, Limnach agus an Galamh. Dheim siidir 3 cúl agus scuileadar isteach 3 cúl díag in imimecht Cluiche. Tá seansan is áfach ag an lán tosaí sin é Cillian Doyle, captain na fórna. Council ar an lína cúi féidir go seaca ordathe go maith ag Cillian Doyle agus an council tóiste go maith. Scór maith ag an Íarmhí. Is an council ríiste ag an Íarmhí agus Bertownig fannacht. Don Slitter ag deir tucha sé staachtín lántasí Doyle an bhar dheim sé an scóraach tá pass a mithir stray agus go mar Líis ag bogadín taobh eile an Fark. Council ar a Dave Lína gaile ag Stephen Bergen sár iirecht an son ag Bergen cúlinn din chéad scá bhí sé ar a Dave Lína illing ggéir go maith a críoch únta gur fad agus an tríú cúlín is ag Líis. Le sellh bailthe ríist in lántasí Cillian Doyle scuilann sé fé scór eile an count an imethe staach agus Harran trasnómhail tá cúpla scór úntaach feice ag tús na himrethe agus go dtí seo deacrará cétá uachtar. Council scuilte seach agus breúir líiseach ag inter déint go bhaid ag Padraig Delaney ag clúdach féhrú an Council Caillte Joseph Boyle le sellh Harnash tanca siú cuasaí a chorram mú agus é sin choristeach Harran trasná tá míid chorram don chéad bhát a tróna anna iirtar fad ag a siúd. Scór an mágadtí seo sa Caibhlant agus Líis ríis tré Stephen Maher. Pass amach bhfuil le Aaron Dunphy. Keys inis le sellh tá sé plúcht an son tá tror mór haimpel ag scuileann réiteoir leis an nimmert agus amach a hagan an Íarmhí congrat an taobh lína. Irene le Davy Glennon cumad ní dhéanaan ag a deire agus an muir ará go raibh sé orlacht na ghó Harran lína.
an puck slasa of Líois. Nis take siúr gan é hógan Jack Kelly ó Ross Downig ar Éile agus well chuir sé písin beag eile fér ann ní mar an fér ag an paint áir sin an fort Dícháilithe ag fécin go maith an Staid Semple agus slua beag go maith ballaisteach an Cluiche táchtach seo count so guard go maith agus well lámh chuir le sin ar an dalamh son ag lálar ag scuileann an réiteoir leis agus ag an deire an muir árá go raibh sin thar an lína agus címan son banisteoir Líois Willie Maher dar nó fear hibridáin teachtasteach an son chun chinú go méid an puck slasa a cád dar nó bhí sé gceannas ar hibridáin ar bhúd ar craobh miúnóir na héireann in 2012 agus blianta maithaige chumá le cúla im lá clí agus gá craobh go siúd an 90 agus 20. Jack Kelly an tarna sean sciúrann sé sin de chumán Jack Galvin ach ag an deire Irene le Líois silbh cumátá cumán an ard an son seansaigh Aaron Dunphy agus tan réiteoir chun sin na Cluiche ar náis agus an heans cumá go bheith comís carta buí. Seat an chéad carta buí nocht an son agus peachas ús ag Johnny Birmingham. Cáh iver cahart an Íarmhí an sa tróna cá sé siúd a bheith ara cinnta bhíon cumán sin anna ard ar fad agus mór haimpil ar bhuinéil Aaron Dunphy ach tá seansan is ag Stephen Maher Líois a chur ar náis chun tosaigh. Count a choristeach ag Maher agus Crinnes golóige. Sin rud a bhín ag testáil in clí mar seo duine tá ábailte gach iireacht a chur thar an trasná an déint go maith son ag Maher. Líois teach a ríisteach an taobh lína treis an rás sin a bhócant, puck slasa a bheith ann a bhábhar na Íarmhí. Is it dul trasan chun é hógan Jack Galvin. Cím banisteoir na Íarmhí an son híos fún sin é Joe Fortune fear Loch Garman céadúir dar nó cá sé cuid bha de bhliaint an son im lá clia. Agus é gceannas ar orna difriúil an son bhú sé craobh lein lo 2000 agus a 7 na miúnóir agus fé 21 2000 agus a 16. Banisteoir maithe sethe an tarna bliana gceannas se chun Líois amach agus ríistíad chun tosí beidir ó thaobh cosanta le cúpla nómda nús glant an son ag fiacra fennel. But ag an bhró sé amach dó bheith go deireann í dhéananig mar bhfuil clúdach más siar an son ag Tommy Dial. Siúr dín cúl bar a feh gáin de bhrúan son atá Noel Connaty agus a blocáilt an son ag Maher agus an istá brúga cinnte ar an Íarmhí. Stephen Maher agus a ríist an countsa choristeach agus Haran Trasnáin agus in áíar be cearcameach se sin glanta ag an cúlbar ach an obair ar fad déint ag Stephen Maher an tríú cúlína go siúd agus an bhearna méid a ríist. Is sé dul a rúthar tá Íarmhí agus peidir na bróise amach ag a tuirna dhéananig dómh mar clúdach maithe son ag James Keys agus an passamach de Ian Shanahan ó Bhaile na Cuile a ríis braham go bhfuil tosa Líois agus beidir lús níos fear an go ríis smachta go háling an son ag Martin Phelan for sé cúlíos túise sa comórta Stratha Phelan tarna siar níla ar an réiteoir scuilann sé leis ag a deire seans ag Stephen Bergen an tarna cúlín ag Bergen agus well tá Líois tosan níos fear ní léon ceis fé. Trí cúlínas Dícháilithe ag Líois Maher le gá ceann agus Stephen Bergen an son leis an iireach sin agus cilíonn sé sin go bhfuil dúpil scór na going a Staid Semple ag tús na himar agus an puck amach sin ríist am thir stray ag an Íarmhí agus beag an puck slasa a bhábhar Líois tá siad ag bogad go más an tosa Maher agus Phelan agus Bergen nóir bhíonn seilbhá iad ag roch agus ag iarú tart féin cúl agus tugann na cúl má leanan siad lohan is an puck slasa ag Jack Kelly. Joe Fortune, banisteoir na Íarmhí ag fearra go géir an count sa búilte agus beidir na bróise amach ar deire dómh déananig mar bhfuil seilbh an son ag James Keys. Keys fécinn sin áda seansa go siúd ar cúlín an amrachad spáiseige scór má heile an son ag Líois agus go dtí seo iad atá nuachtar. Leis scóir tastáil ó Íarmhí
Fad na talún an son a hain Joseph Boyle. Agus ag an deire tá seans ar cúlín an cán son Ibrithe Staach agus ar deire ar fóríl bhí seans maithan son ag Ciarán Doyle ach ar fóríl in chéadúir tá mi ar stray cosisiú tróna agus Enda Rowland as nó cuasaí agus déanta go maran son aige. Tomás Keys Ríist cinn tú an obair atá i measc na dosa ag Laois tá sé ag boga níos fear ní léon ceist fé cóimart maithatra tuiscint a bhd níos fear atra an pás sin ag a deire I mithir strégus ar bros amach go dtí Tommy Doyle pás go dtín Cluiche go dtí Davy Glennon fear na gaileh scuilann sé leis an gceann son an cumán Dícháilithe Glennon go hard ach ar thaobh na lámh deise agus an tarna ceann inis ar fóríl ag an Íarmhí. Ríist cinn tú Lucen Cluiche Tomás Keys inis le shellah de Laois an mó díreach pas amach chuige seans ar cúlín agus tá siad ag feimú níos fear an sa tróna ní léon ceist cúigear imirthóir difriúil inis ar chlár na scór de Laois agus as na tosa ar fad ní lech Aaron Dunphy le dul ar chlár na scór agus beag an seisir tosig an son trí scór na aimimsú 8-3. Puck sleasa sin na bhór na Íarmhí agus sé Cillian Doyle an captain na hócaig. Címan son Joe Fortune ag leabhart leis na mhair atá aige agus Paul O'Donoghue, Eddie Casey, Carú leis agus sé Jack Galvin hócaig an countsa. Galvin. Well, better go to bros amach ag a deire de Ciarán Doyle. Féhrú cha sé teach siar. Pas amach dí Galvin a ríist. Ach ríist út amáil an son. Cillian Doyle amach dín Cluiche dí Ciarán Doyle seans agus siúd agus sin níos fear. Bhíidir fáinach agus tháinig an scóir go deire bhíon cúig cúlín ribhe sin ag Laois. Ceann maithan son ag Ciarán Doyle. Scuill an réiteóir leis, dúbal scórna, 8-4. Anna bhlochál a ríist tá dhéanamh an son ag Stephen Bergen de Laois agus ag an dáhéamh á ire scill golóir le feiscint an Staid Semple tróna an Íarmhí ar an ansaíoch brisin an ceansa Thurn bheirt a bhí ag iargéis amachú agus ag a deire bríonn seachta Joseph Boyle cúlín maithe níos tuiscin pontáiste chumá tucha ag an réiteóir sáiríocht an son ag Joseph Boyle. Bhíon lámh an orda chumá ag Sean Stack níor dhá é tharn siar agus tá sé chun fochla bheith ag chumá le fiacras í fennel. Cárta buí peachas sús go siúd freisin. An puck sleasa over Laois. Níos fearach ag an deirg fannacht tá Davy Glennon. Ciarán Doyle inis. Ceann contourt ag imiis ach an son sár go bháiliste an son brúin is ar Laois an countsa nada has a líon tán ag Joseph Boyle. Tommy Dirk hóscóir an tarna bouta chu sé an ordas an éir shellah baile aige agus fiúnúir bhí sé féhrú dearg leis sé chuir isteach sa líon tán cúil maithan son ag an Íarmhí agus ag Joseph Boyle sin héna Dícháilithe go siúd agus Tommy Dirk hóscóir. Scór Anna háachta chu fád tris 4 uair an sa Staid Semple agus bhí cúlín atra 3 nómad a hin, tá idir chóscóir inis a ríist agus an immert a dul ó ceann na páirce in áíire. Réiteóir inis boga siar beag an puck séir I bhábhar na Íarmhí cha bhfuil siad sásta bhfuil ag feabhsú agus seansan is ag Cillian Doyle iad a chur in uachtar. Lech féin den fork ardha go maithan son ag Cillian Doyle gá chúlín go dtí seo tróna an ceansa ag casa an tríú iirecht ar fóríl ag an Íarmhí agus well an cúil sin ó Joseph Boyle
Cinnte Trish Spraga Hartov, Líois is a Gear Chapter National Fragra, Padraig Lawler, le pass Cluiche Macafad le Jack Kelly, Kelly le Spas, a dollar Ruher. Buntosh took again Ray Torek, pass Cluiche, as well, Neil in Buntosh the Foes, Chuck Traston Sodi Martin Phelan. No, Tan Ray Torek and Egg Laker Nash, Ni Vorderin, Buntosh Johnson, Agus Big Willisair, Ace Gamahan Son, against Stephen Maher, against Shoot, Leishakar, Harnash in Uchter. Caigan Íarmhí couple of far of Breshakar Harnash and Lena, Ragla Gadria, look she cool. Again, there it, Hoshe Sauce, the Lishan Coolin, and Caru Cownick, Stephen Maher. Agus eat Imaha Coolin can toss a reached. We're for high end of an Cluiche, agus well, council lav local agus Íarmhí Girige could Harnash, top Roinn son agus Dera Harnash Cluiche and Raitor Squeala lesh. Tagan Harnash Dera agus tá Shancer Coolin and Council Courage Stock James Keys and Tarna Coolin aga showed on Irritor Fad. Coolin after Reach counts on a corner and Tavelina, Dira Kamad Halashtig, a get Leash and Son, agus a Girige Hirshakti Fiacre Fennel, pass a Gadera Macdi Tomas Keys, Fad Galore Lesh Gownson, a Head Cown, Airfory like Leash, a Conan Carter Hartov and Daw scored Derna Kaimsha, a Stephen Maher, agus James Keys, agus Trishan Coolche Míchéal, Twickin took a Meg, William Maher sauce to Gamalish and Puck Schlasella, well top. Staid Semple Lahan Gama Mar Fark after Darren Golis Mo Puckin a Schlas Feke Tranona number to Feke Le Tamil. Chuck Drasna can account to Hogan, Ian Shanahan of Valin Aquila. Derek Fogashe Fe Jack Kelly, and Via Dogan to Gadisha. August Darren Will Kerrick Yang Toka Gowlevehon Spotty and Tranona Egg Kelly. Team go on a Harrington, Ian of Son, her Patrick Lawler, and Raitor Squeala lesh. Shellavik Stephen Maher. Oh, Neil Stiganson, Egandera, Began the Noel Connaty, Tacht. Onalina, Agus Ishina Glana, there no Ku Glana Nis Tushker, Stray, Agus Neil and Counson, her Mulla Berta Akirid, Shellav Hernash, Egg Leash, Agus Shanska Shuder, Coolinella, Agus Beg Demar, Connaty Lesha Counson, Currishtak, Curra Haran Shasnon, and Sonic Aaron Dunphy, Agus Nihawanson, Keelian Shashin, Gwil and Shesher, a Hussix and Tusser, Fadanish, Eric Clarna score, Egg Leash. Tree Coolin after reached. Tarring took a struck a hard na cousins on. Egg Leash, agus Spec and Puck Schlasset, to make into Killian Doyle. Tree Coolin Dernick a Chuck the Leash, agus Fragra Mahish in Darno. Ern Cool Yeleder, Trish Caru Ura, Joseph Bile. Willama, Nish, the Shanse Killian Doyle, Tau Go Hulin Gadisha Trononica, Kauno Nimmert, Kauno Willasair, Agus and Kaun Shin Currishtak, Tosh to Gamahaga, Agus Scorma Highlands on Doyle. Oh, past Clishton's on, oh, Johnny Birmingham. Girke Hordicanson, to Joseph Bile, to Coolagus Gaukulin Gadisha, Ket Hoshe, well, he Mishigrave Kalishan's on, Squealan Raitor, Leshan Immert, Kusha Hernashti, Jack Galvin, Agus, well, so good Raitor Clishton's on, and Buntosh Tuka, Agus Scormahan's on, Galvin. Fjarn is Lewid in the Ford and about one Ella. Nishberto Lishik Frachton counts on. Well, Titishin Gary can Kunturchak, Dent Gamag Noel Connaty. Agus and Glana Shinnies Fjar, Machafadale, Davy Glenn, and a Cluda Quidvad and Fark and such on account Kunturchak Mishtakanson, a Giri Gay Horshakti Love, Joseph Bile, Ach, a Cluda Mahanson, a Gleesh, Makla, Fiacre Fennel. Didn't have Sutton Farkanish.
Roisin na macht over each pass Cluiche Keys, the Shachtin Farlar Park, Jack Kelly, Shanska Shooter, Cooleen, Anna Coimerton, Son Eglisha, Dolo, Gwinigadina, Egadera, Jack Kelly, Sanat, Carrot, Agus Score Mahaga. Go Cooleen after reached. Aaron Dunphy. Roinn himmer Astra her Fogdin Tavel ach well beg Dúlan and son Stephen Bergen ach dint go maige agus egen Darren Puck Schlasse búte choma. Da an fiach for chun fanach de rang a héna ríist an flin chacún mar siad na Cluiche sin gur féidir immerthóirí a riil agus a bheith gimmert gona fórna ard caidan Stephen Bergen ón Dave Línach a ríist ní hen bhaithe sin a chuir seachtaí lámh Connachtí. Nummer beganin squealton dáhéh passáil dollar stray ach Shachung James Keysanish Shachsalar di fiacrasí fennel agus well Cosantor Shahe agus Bergen Broshamach ag Darren Yenig Tarn Irictor stray Gleason so Tronona Retor fan gotiga meg himmer hori Taif here than Lena Mather agus Fihe Sean Stack on the Parnells Clia and a smachtige Corsi Tronona agus Retor Anna Cluiche Shelf Bootic and Íarmhí train Niall O'Brien Dícháilithe well Cashishin and Ardens on the Kesh Jack Kelly the Hinva have a Garagone to be Shanson Passacor last ma ach Cashin Ardens on Fego agus Sathairn Desh Éisca Gamayaring the Killian Dial Trí Cooleen Dial Gadisha Tronona Council Lashtig than Raider for she Mahon Spotty Kane Gaulesh agus Shanska shooting of Yarna Laidu could he ain Cooleen one. Council go hard will Crinnis again. Shat Bratbon and Orderish Kerry Cooleen and Ishak Dial agus Yarna is Lou atra reached. Ridden son agus Maragirge Galternash Puck Schlasse Éile agus well but she Shanna Tráchtaire na Puck na Schlasse so make an lash stach Nish focus on council for James Keys so go Cooleen and lawn to see Gadisha Tronona Route into Íarmhí and son of her Shachtiag, Sinead own Keys. Attack the Shach in honored Johnny Birmingham Peter begun to go to a Curstach her Achtashe or Court to Bui come up and Puck Schlassanish, like James Keys. Cooleen one atra, Council well, Trasna, Ainche, Ach, Egendera, Smack the Galling and Sonnig Robbie Greville. Shall have Kyle took us reached on a rid. Le Feshkin to Nimmert Leisha, Girgay Smacktoon Santa Patrick Lawler. Didn't come on son again Íarmhí and Love and Ordig and Ray Torbeg Puck Saran son again Íarmhí. Agus Kenneth Tailte Gamaka. Oh, Brosha Shinamach, Begolum the Leash. Oh well, Skirnshed de Chamon, Ryan Malani and son Agus. Brewer Leash in a Glana, Shelfer Nash again Íarmhí Agus on a Cossa Bunta. Ganin Kesh the own Keys Neil Sherry Bar, Cockle a couple of second. Top Willa Saranish Bootage, Agus Big Chance Éisca Éile, Killian Dial. The four Chorramud and three of out and so Tronona. Nish Sean Count better as Fossa, Gadisha Tronona, a Killian Dial. Tá Kerry Cooleen Gadisha again, Agus they laid out nach an Coolgu Count and Ishiga, Agus Tamider co-scored in trio, Vout and so Sakaiv and Tronona. Den Omid Fanta in Míchéal, Agus Gadisha, Cluiche, Congrach, and Machasamach, Agus Puck Schlasse Éile.
But the sponsors a bear who can review when I'm going to Hurling is to scream if he shake Hurling is read agus a Kirkig do for hain going to nod for hain agus mother the leash well the sponsors are going to enter a couple of grada foot come off for Hurling is read agus Tibberdoran agus does ein Hurling is read agus Portlarg agus Clean counts on a dollar stock ag Davy Glennon agus solve all the commercials on again the Roland Tashe comes to Hurling lane cash in it leash a chacht about one Éile Tarrington son love Míchéal an son agus fi sin begoni dímar hí mis go raibh ber á dhéanamh Conor Shaw Martin Phelan ach love Míchéal ag an deire an réiteoir a brunne buile séir agus sé nóil Connatí hógan amach an ceansa hógant. Nis tá cinnt an plana bheith aige é seo choristeach sa chearnóg fécint an féidir leis beidir Joseph Boyle nó Ciarán Doyle nó duine go siúd a dheimsiú nis seo chuin Connatí na fórna chó scór is Staid Semple sa cluiche Dícháilithe. Ó Conturton sá smacht gáling agus seansar cúla an Íarmhí Niall O'Brien ag deire san áit ceart tháina sé isteach go hana éifeachtach ar fad an son agus an countsa choristeach sa líontán. Tá sé treis buile fichasús comá agus beag mailbheag ar cuasaí an son an réiteoir ag scuile leis ach an cúil sin ag Niall O'Brien scór cinúnach sa cluiche an tarna ceann inis ag an Íarmhí agus iad gafa cúil glan chun tosaigh. Na sé nó dóstí Dícháilithe ag an Íarmhí tréimh se for lábhais go cinnte agus an cúil sin well scór cinúnach amachchas amach díreach Drisleáin ann mach an a bheith aimsiú an tarna cúil ag an Íarmhí ag tá seantain is ag Stephen Maher ceithre Hurling go dtí seo tránónaige. Ceanta orda go maith ag Maher agus Crinnes a ghóhan ar ístan son again cúig Hurling ag Maher tránóna. Right, Lord Shelevanson. And there, if over in here, Virish pass, Clishton on a machofada like Ciarán Doyle, Hurling again is Tushka, chance to get her in Tarna Count again, Agus and Counts of Courish Stocks and Greens and Sulans on her enter Roland. Ach, didn't come on, Glana, actually riding Malani. Oh, he make her hug, she came some Russian son and right to her squeal lash. Shelevagoni, Egg Leash, Agus Egadera, Gadi, Padraig Lawler, Ashlik Boga Gamara, Girigay Corchastity, Martin Phelan. Hurling níos túisce anna obair chosanta déint an son ag an Íarmhí agus ag Tommy Doyle an Vertical agus Caibhlann Maithatra ach siardí Connatí ag deire féhrú níos carrick tastal óg ten sé siar an son ag an deire tá spás go leor ag Tommy Doyle é sinna glanad an Íarmhí ach droch glana agus beag puck slas eile going. Cím na banistóirí dáhéamh híos fúgans ó Willie Maher ag Giannis ar Laois agus Joe Fortune ag Giannis ar an Íarmhí is doch gomig Joe Fortune begánín níos sásta le cuasaí agus Staid agus iad chun tosaigh tá seantain is ag Laois James Keys gá Hurling go dtí seo tránóna an countsa ón Dave Lína scór an clé go dtí seo ag James Keys an tríú Hurling ag a siúd agus cílíonn sé sin go bhfuil an bhearna is luatra about amháin eile. Sin búta ar nas go maithaigh an Íarmhí agus chuirteach go dtí ón Keys an sé seach marránatí gona gur Birmingham tríd a gcónaí isteach son Laois féh gáin de bhrúinis tá gá chúil géalta nílúcha ceann eile scuileisteach Drisleáin agus ag an deire éiríonn lotha teacht amach agus é glana tré Roinn Malani. Dín taobh such an farthach tá Berto Íarmhí an don countsa inclúdach tá Davy Glennon, seansa go Glennon ar an lína cúl féidir go seasca, chuir staach agus siúdach ag a deire an carú ceann
Fórí agus cím go bhfuil Joe Fortune ag aragónt leis an bhuiir an son hílte gribhann ceansa thar an lína ní lisa go bhfuil éon seach a going tá Willie Maher dé bheile ará go raibh sé cúpla trigger Fóríl ach tá sin na trid astra agus cad a dhéananig Sean Stack sin íon ceist tá sé well so go meid an poc amach ann ní lisa go bhfuil éon seach going an so tróna beidir nach bhfuil dóanai a gine nád a cardeig fan an scór mar a bhí níl an ceansa tucha anna ghálar fad an son agus Stephen Maher agus an ceanson ag a deire Fóríl an tríú ceann ar stray an son ag Cluiche agus sin sa cúpla nó dúrnach sa céad lechan so Cluiche anna haimúil ar fáil go dtí seo teangamhach cóngrach agus an dairn ag trid go fiachfar fnacht a rang a hain Sarabran son ag Cillian Doyle an ceann son áimithe ar clé a ríist agus ar Fóríl an cúigú ceann ar Fóríl ag Doyle ríist puc sleas eile le comórtas das na puchan na sleas a bheith going an so ar an dáhéamh tá siad flúirseach go más a Caithland Nis trí nómad na mar sin agus beag nómad na go de amcút of Gurta le chur leis ach ag an stad seo an Íarmhí éon cúlín amháin chun tosaigh dóanna ag gine nád a cardeig ach tá puc sleasa eile inis ag Cluiche agus an ceantáid Jack Kelly sé arda rómha agus se le farnáis ag an Íarmhí de sé ag glanna dal amach ag gur géhhalú tá Ciarán Doyle ríist tagann sé dá chamáin agus farnáis ríist ag Cluiche Cliste seachtaí Jack Kelly seans go siúd ar cúlín agus ríist fad galóir bhfuil Crinnes tá Crinnes an son ag Jack Kelly an tarna cúlín ag a siúd agus an ceathrú bát a tróna na fórna ar cóscór Líise tucht amach ríist seachtaí Aaron Dunphy ach an ríist blochán má déint an son ag an Íarmhí a carraigh tastal inis tá si dul an trómí ceart beag obair le déanamh an son ag Jack Galvin is sin na glanna tá sé féhrúach déint go maithan son ag Galvin agus an ceansa glant ach ní lainge ón Íarmhí ann agus ag an deire be sé cóirt an lína ach ní bhuaig sin rás mar sin duine tá tre sé gáil ná Patrick Purcell Purcell teach amach mar choúidir get tá Cillian Doyle Purcell fós le sellh seachtaí Jack Kelly nó Cliste an son ag Cluiche cinnte cóirt an taobh lína ag an deir níl se mithe amach agus ann chun é bhvalú tá Aaron Craig go dtí Dara Egerton go dtín lán cúlaí inis ag Conor Shaw go dtín cúlbáir Connaty Nómad go lead a go ná an fáchas I céad lehansá na fórna ar cóscóir an ceathrú bát a tróna agus Laois clúdaach siar go maithansá na Líise ar an réiteoir Sean Stack agus beag an buntáiste inis ag Laois dul ar an ansaí beidir agus teacht amach an ceansa Hógant Enda Rowland Cluiche anna sportúil go dtí seo agus is léir ochras go cinnte ar an dá ar an sa fnacht I rang a héin don bhíonn se chuing ach ag stad seo níl éon rud idir na fórn agus iad scór ar scór chorram an sa Staid Semple Nis Sean Stack ag leabhart le Bert eile a bhí in Míchéal agus tá carta buí eise an sa agus níl go bhfuil sé duine bháinú Bert is dul gur fear Líise bháinna fiosús an carta buí an son agus sin é ihre de Aaron Dunphy Nis an Puxéir ag Enda Rowland ceann contar tucha Thurlings chearnóg ach sár goháil ag Tommy Doyle agus féhrú an builas ar búite Díreach nóair a hastín duine chun lámh chur an áde sellh a bhúcant agus an ansaí sin stop a ríist ag Se nómad amháin damcút of Gurta má se agus beidir go bhfuil seans ar scór amháin eile in san céad lehan Puxéir tóg ag Noel Connaty Green má chuirteach a roiint an mthóiris agus tróna áling ag deire
Ní na Márta is Staid Semple agus an Lochlantatá so buint hanamh as cuasaí tá mé cinnt an count sa Cluiche son a gin Shanahan de Laois ní féidir le sé fiocha ach fuair sé Gúiling san 8 an son agus cilíonn sé sin go mbeidh buile séir agus tá mé cinnte gurbé Enda Roland a dúcha go níos chun na count sa hógad nó an Drisleáin siad count mar ní dóla go déanana siad nómad amháin a bhí fógart an nám cútamh gortathe agus tá well tá tro a second sin geall bheith caiite go stáid se má se tá sean amháin eile beidir ag Laois dul chun tosaigh ag leathaim tá trona Cluiche tóist an son ag Roland ní léon Cluiche in áíire gur fiú Tráchtaire hiansa tróna áling ar fad nes an cúlbáire ceann sa choristeach aige agus some go bhfuil sé cas ag a deire se dúirt ag an nóméid deirnach an cearú ceanna tá mé ar straon son ag Laois agus some go na rómid fad lehama go garad ach tá sean amháin eile beidir gan Íarmhí Cillian Doyle cúlíonn sa céad lethaige Chancer scoring ish gan Íarmhí an count on Ibrithe Staach agus Haran Trasna on score ma Rivla Cilíonn sé sin go bhfuilad aon cúlín amháin chun tosaigh agus an adóg lehama sétan son ag an réitor score mar agus score mahan son ag an Íarmhí a thug an buntáiste de aon cúlín amháin dómh dolisteach go dtí na seomraí feistis an sá is Staid Semple an score lehama an sá tá cúlín atra an buntáiste tá sé ag an Íarmhí agus cilíonn sé sin go mbeidh anna chaimhlann ar fad a going in san tarna lehan sá agus sin ag súl leis an tarna le beag búgfaintí an chéad letha going an dá chúl anna háachta gur fád Joseph Boyle agus Niall O'Brien ag aimimsú a chun ceirte thart a Laois tá siad a trid agus tá siad a trid go dtí an deir an score lehama an sá dóanai ag an Íarmhí ná a séideag ag Laois fannigíling beag búgfaintí Íle an chéad letha a going an sá agus an son action Íle an dairla gan bhail. Tá Bert chosan tóiriste gan tá sé aimimsethe go héfachtach ag Martin Phelan fóstal chance ar cúlín eile sár obair an son ag Martin Phelan go dtíon taobh eile an farc. Count sa Era Dave Lína geall ag Stephen Bergen sár
Íarmhí ag séad na fadóga geall leis ag an rise dó a de ag an Íarmhí ná de 15 ag Laois agus ináíir siad an dá chúl atá a déanamh difriocht anna bhór an tróna. Hannig an chéad ceannig Joseph Boyle den Íarmhí treis Capra Ura agus an son an tarna ceannig Niall O'Brien bhris sé tríd agus cúlmaithe go siúd ar sé nómad agus fethe agus cílinn sé sin go bhfuil cúlín atra ag an rise a céimh ag fanachta rang a hain agus céimh ag díbrethe go dtí rang a dó. Dar nó comórtas Joseph Chonacha agus comórtas Críomhalainn in andas na fórne ag ceann cúpla seachtain nach na súlar fáidir Staid Semple cím Dan Shanahan an son fear na lasa móra sna déis a teachta seach é mar ránóir le Laois agus le Willie Maher im léana agus Sean Stack ó Cluiche sin slitir cafisteach go marann sa caiig torh a go inmh sé sin Mohammed Cohram ag deire an seach ó nómad bhfuil be an breise tastáil an son agus Mohammed Fós Cohram an son bhfuil leanamid ling gotí go méid torh going le Bully Éiric agus mar sin tá Calís fechan son díreachós córan réitóra. Sin go mbeidh buile séir ag an Íarmhí agus a teachta níos amach an éthógan Cillian Doyle sé cúlí na go bhar chéin an tróna an council tá sé díreach go leir páirce leona anna bheag gaotha ar fad beidir na aigach ní chuir sé isteach náach ar ceaping. Sean aige cúntas na Íarmhí a oscailt don tarna leach agus well tóga sé chudama mar dhéanann sé gcónaí tróna áling ar fad a Staid Semple cúpla Capel taobh hir an Seastán ar héamh na lámh clé agus cúpla siirhín ag útamáil mór haimpelach tá na súlar fád ar an slitir ardtha go maith an son ag Cillian Doyle seansa go siúd ar scór eile an seachtú ceann an son ag Doyle cintas féidir brathair agus gá chulí natar ríis de brab na súl. Bhí sé in asnamh dar nód an dá cluiche dearnach agus scór tú a chur isteach ar agus an tág cinnte le Joe Fortune go bhfuil sé fillte don cluiche fíorthach seo se chun a ríistíd. Chosant anna bhain son ag Donnacha Hartnett agus ag deire ará an réitor gur caithach an slitir agus táir sé sin seans éas go gomád an Íarmhí. Is Cillian Doyle thóga go ríist, tá seacht ceann de cúlíní go dtí seo tróna began de Aragón tar cábhfuil an spotte crying amachchas amach ag deire cá sé cúpla sleascéim ar dheise ógant agus cúpla ceann eile. So le cuir sin slitir síos ag deire tá spotte ceart aimseige agus seans tart faoin cúlín eile rí seo ceann éas go gomáin ar cearcamach strain ar bithir an ceanta a seoirú thar an trasnáin. Choristeach agus a ríis gan éon strain air agus a brab na súl, trí cúlín oscailte mar bhear na ríist. Doyle inis le 8 cúlín. James Keys, gur go chutar nas Laois ní aróg leis agus tús más dar le gotí se gan Íarmhí. Pass Cluiche ó Robbie Greville, seach go fada le Niall O'Brien for sé cúlúnt agus i céad le ach a iirecht an son ar stray an séú ceann tá mé ar fóríl an son ag an Íarmhí. Leis an ceann sa smacht ag a Laois, brú, scuil an réitor lótha tá an buntáiste tucha agus ag a deir ní léon buntáiste fuite ag a Tomás Keys. Léig an réitor Harnash cuasaí agus beag buile séir ag Stephen Maher idir é héin agus Cillian Doyle tá bheirt ar aus a down tróna agus a Harveh crying. Leis scóir tastáil ó Laois dúr chun iad a hocrú tá an dá chúlín sa chéad cúpla nómad an dairle aimsethe ag an Íarmhí agus ag Cillian Doyle ach seantanis ag Stephen Maher. Cúlín ag a go dtí seo tróna. Dina beidir ag smuoinmh ar fas garda lorach ach ag an deire fága siad é fé Stephen Maher an ceann sa ordathe go maithaige crunas a ríisteige an séú cúlín inis ag Stephen Maher agus an bhear na Harnashtí gá cúlín. Arú an son ag Laois I bhar thucht ag a teachtasteach
Sinné Ross King agus ríist fear le taithí is a siúd se chun Líois ríist. An pass sin well, better going to broach amach the King ag Adara ní dhénig ach níl se Dícháilithe fósacha tá sé Jack Kelly. Iireachtan son scoring counts on imethe stock na muir ag fearra ach ag Adara. Díreach Clay an cúgu ceann for Íle inis ag Líois hí seanson son score. Ní raibh le Patrick Purcell sin a gáardach. Clipper Timberhorian Raitor ag scuile leis. Skirrigan Slitter Mac ag Adara agus Shelevanson ag Líois féhrú atá siad ag scuile an Raitor leis nimmer. Tamachtaín Farlár Park is sinné Jack Kelly cuidvad an fork. Cluiche Kelly an son Seanóna can pass sin road ach bhí tarringt. Dhéanamh an son ag an cosantóir de Sean Stack agus tá an ceartaige agus tar sé sin buile séir. Éasca agus éasca gama ag Stephen Maher tá sé ceann gotí seo aimseige. Seansan is ar an 7 ceann agus chuirg sin bhearna is luatra ríist. Leis Maher ceansa ordathe agus tóiste go Maher ríistige. Cúlín inis atá atar an 7 ceann inis ag Stephen Maher. Agus sin dul cúlín ar cúlín antá. Leis Líois tacht bout bháin eile. Ceansa Dícháilithe bhí buile maidide chumán fuite ag fear na hirbhí an son ní don bhfuil éon ceis fé agus beag buile séir éasca go maith ag Cillian Doyle well ní hé ceann éasca ach nuair éigean túair imreóir atá chó chumasach is atá Doyle den sin na ceann sin éasca an ceantar an lína cúig féidir go 60 go dtí seo tránóna tá 8 gúlín. Sé cheang an tucht ó bhuilí séire agus seansar ceann eile isige. Doyle tónta chud ama ar lína cúig féidir go 60 ríist orda go máin na muir ní gádómh bogam mórrán ach dúr go dtíon brat bán agus gá chulín atra ríist. Dó 30 go na náda 70 is Staid Semple agus Líois ag Irrigation na bhuachan tá sé cá an pass go dúra níor bhain sé Maher amach agus clúdach maith dhéanamh an son ag Dara Egerton. Rownige ag Adara an ceann guard an rís an Greens na súla agus Líois chun ceann don ceann so Tráchtaire Shanahan an pass cofada le Tomás Keys féhrú cá sé dul siar amach go dtí Aaron Dunphy inis Líois ag fiabhsú seansan son ag Stephen Bergen ag Adara sin an tríú cúlín ag Bergen ach ag Adara an Raitor rá gur nó níl sé chunis sin i ceadú ach tá buile chumán fight an son comá ach níl an ceann so ceadú ag buile séir amach ag an Íarmhí agus a teachtam níos chun é thóg an Noel Connaty. Fear Líois fós síntan son ach an Raitor láidir go mágur raibh Cluiche feicthe istigh an son agus beag an buile séir i bhábhar na hirbhí fanan an scór mar bhí dó 30 gona náda 70 gá chulín atra gcónaí agus fear Líois fós ag fáilt Chorlaith an son. Ríist gan ach gá chulín atra agus an dá ar ag tréad agus ag tréad chun fannacht a rang a héin. Sin an dúis agus dúis eolmhór fear Líois ar náisiir na cosa an buile séir go mar ag an Íarmhí. Ríist an lántasí Míchéal a Cillian Doyle an captain ag chur iireacht eile staach ag Adara ní brogan ceann son amach ach Enter Rowland cúlbar Líois teacht amach ag Íarigh chur seachtaí lámh Stephen Maher ar Dave Howlach anna chaimhint idir é héin agus Robbie Greville ag buchant an ceann áirithe sa seach sa lár deisenis ag an Íarmhí an ceann son ag Seol ag Taistil agus Seol tá Haran trasna an trí cúlín atra bout bháin eile an scóir sin ag teacht ó Ciarán Doyle an tarna ceann ag a siúd tránóna anna iireacht. Passion nún buile amach imime stray agus an lámh agus an bratan ordagan réid ar nó an muir an son ag puck slasa ag Adara an chéad ceann sa dara le.
Is Jack Kelly Hogan, Derring will degang the fucking Shlasa Toka, a Varcane and Tronona. Bekerkamach Shana Clachtaire, Erin Gerd, a Stad Hour Hashaw. Erin 3 Coolin Kunderrig, Do Carjeg, ag an Íarmhí and Da Chulsicéad La, O Joseph Boyle agus Niall O'Brien, Puck Shlassanish, ag Lísh. Rish Cluiche Mahanson ag Jack Galvin for sé Coolin Massicéad La, O Éile Rúher. Galvin Fosadal. Ag Bressus and son to Farlisha, agus well Galvin Fos Quinine sé Shellev, and pass ag Dara Mihir Stray, agus is fair le Ficrasí Fennel, Dullistach agus Shinna Glana, Dulish. Mach fada le Aaron Dunphy. Dachar an dair in Dulcan Kang Yen of an son, ach Shearer Talish Dul, agus Rakish Dean Coolbara, Rowland Boutawan Ella. Dín taobh sudden Farkanish, score Tastaluha, ach reached on O'Brien of an son ag Aaron Craig, agus Brew Bertrix Strachas ag Deraton, Willis Booch and son agus Keem, Joe Fortune, Harvest Osta, leis an Upper, agus an Raw to Ibre nor Irata och Huristach ag Aaron, ag Toast and Darry Lahanson beg Willis Ella, ag Killian Doyle, Gadisha Tronona to Nai Gulin Aimshig of Varcana. Counts of Dachar Gama Iling Gare Gama her Muhar Dave Lina. Gadisha Tronona Toshi Trisha Unta crying. Hope under the Tevu the near Vir Dave Lina, because the Leash Homa. Ish Dial, because Shansage Kerachulina Karatra. Queen of Leash, Kuikulin Contosig, Skate Denomant and Clare, Octonaga 3. Ach, well done, Íarmhí ag Fiausu, Choman counts on well, Logir to Gadera, big Dima Hain leis counts on her, Vishe Dulgama Rivishin, counts on him her stray. Nish Rosking and Girke Vukan to Leash. Reached Cossant on a Vahin of a Íarmhí, agus a Horstock and Margadi, Niall O'Brien, Far, on Cool Sichead La, reached by Puck Shlasa Ella, Vover in Íarmhí, no Vover Leisha Gadera. So Commander Meg Bulasera Gadera. Overleisha. Oh, here in counts on a Meher Stray. Brunton is a Shakti Lava Robbie Gravel. This Ruddy Bunus could gone of a Hedol of Overleisha. Shantanisha Killian Doyle. Counts on Courish Stock Agus Haran Chasnon Shin Skilden Kateska. A reached Egan Íarmhí to Degulin Inish. Eg Killian Doyle. Agus Kilin Shishin Gulan Vjarna Inish made Hukadi Kerakulin. Shelvic James Keys for Tri Colleen Sikedla. Counting Tastal and Isho Leash and counts on Courish Stock against showed on Eric Tarfad and Caru Colleen and Isha Keys. Agus Hastic Shishin McGriffin 3 score Rivishin. I'm Shah Egan Íarmhí. Oh, Sor Gowallan son Ryan Malani. Faking turn around. Sod Ledna Parka, Bruin son, Vishagirga Korshakti Dunfield near Yebrick Shishin Amakdov. Shellifer Nashig Lee, Shancer Coolinell and Counson, Ibrahim Stock, Agashin Go Coolin Ma Inspirada, Counastigi Dícháilithe, Eglish, Tashid Tráchtaire Nash, Díagar Niag, Agus in Clemoniach to Marsha, Nilshe Meha Uhana, Egastadcha. Counsa Eg Ian Shannon and Kate Counigashu Tronona. Can Fadella tak the shach, I can wear a vague fake and I can count on show count for eel and son egg leash. Counts a Balaheg Davy Glennon. Kalish Ganin Heston on, because there is in Deshays to the Killian Doyle Beholum. Go Chulín idir na fórnan Íarmhí fós in Uachtar agus Seansag Killian Doyle tá Degulín ag a Varcana Gadisha Tronona ach an Counsa well a reached nearly
Chuirg fadisteach agus bhí crunas magalóir agus anmhaith an áíire go dtí seo tróna ganach beidir ceanháin an cean dearnach ar fóríl. Dá scór dearnach ag Cluiche. Dícháilithe inis. Agus an count á ríist Tharn Trasnán. Ein scór díag an isis ar clár na scór ag Dícháil. Agus an bhearda méidethe go dtí 3 cúlín bouta bháin eile. Á pas Cluiche isteach an son, go dtí Tomás Keys dechrtaí é a bhuachant ag a deire agus sleamhnaíonn amach ar an lína beag an puck sleas ag a deire I bhábhar na Íarmhí agus címan son Joe Fortune ag iarraig ará leis an himreoirí socrú síos agus an plána leanúnt. Tá siad in uachtar. Fenómad fáchas a Cluiche. Joch anna chuid rudaí tarlú in san tréimh se ama sin agus titan an muir son thar bratach. Tá si go bra ar neisir na cosa. Agus ag a deire beag an puck sleasa. I bhábhar na Íarmhí. Jack Galvin. Ballthe go deire. Agus chortha isteach go héifeachtach ag Shane McGovern ach clúdach má siaran son ag Cluiche ní bro sé mac ag a deire mar go bhfuil Kevin Regan ag iarraig é bhuachant ag a deire Dícháilithe tríd istigh an son ach tá Roland down agus an contúirt glanta ag Cluiche mac go fada le Ian Shannon fuair sé cúlín má níos tuiscin count on ar an ountí tá siad ag iarraig é chuirteach dí Tomás Keys Shellah Búte Keys tá imreoirí ar dheis agus ar cléach ag a deire tá sé sásta an scór a thógant é féin scór maithan son ag Keys bhí sé ag bagart count aimimsú le cúpla nómna nús ag an deire an count son aimimse ag agus scór má an tarna count ag sa Cluiche. Bhearna leidthe ríist dí 2 chúlín. Deis ar scór eile ag Cluiche an count so treoirthe Tharn Trasnán agus bhfuil an bhearna is lú atra ní féidir na súla bhaint an Cluiche tá ionadaithe tacht ón dáhéamhan is tá ihar a 8 ag a tachtasteach don Íarmhí agus sin é Peter Clark agus ihar 26 tachtasteach sin é William Dunphy sin é captéin dar nó Líse gortú a chur asta ach níos ná riamh seo an tam é thugann isteach. Cúlín atran sa Staid Semple seachún Cluiche bouta bháin eile agus Ross King. Gach scór có táchtach in Cluiche bhfuil an méid sin ag brethir fannacht a rang a héin sin an dúis. Ní heastíonn ceachtardas na fórna bheith díbrethe Shellah son ag Martin Phelan. Fóstadal pass Cluiche áling a seachtí James Keys. Keys a dul ruúir seans atá ag ag a Darren Council stop ag an cúlbára. Bhí seans úntachan son ag James Keys ar chúl ach obair bhá déanta sa chúl ag Noel Connaughty. Council scuirn sé amach Harlína ach ag a deire buile séir brunta an réitóach bhí seans úntachan son ar chúl ag James Keys ag an deire Connaughty a déanamh dóhan sa chúl. Fuaisibh go cinnte den Íarmhí. Nis cúlín idir na fórna an Íarmhí fós éon cúlín amháin chun tosaigh dó sé ag le nád a fithe héin ansá is Staid Semple. Agus an lasar sa bharach ní léon cheist an council bútar náis ag Stephen Maher sé cúlín godí seo ag Maher an council ag a deire tuitigh sí gardas ó seachtí lábha Connaughty féhrú níla go deire a rin leis sé chur amach go fada le Conor Shaw. Nis Robbie Greville. Pass Gardenson godí Kieran Dícháil. Scuilann sé féit tá 2 chúlín godí seo tránón ag Dícháil agus tá 3 count in isige Anna iirecht an son an módíireach passanna Anna Cluiche an son ag an Íarmhí an 3 chúlín ag Kieran Dícháil agus an bhearna méidirtí 2 chúlín a ríist. Nis seans ag an Íarmhí Davy Glennon an council choiristeach Loch Lantan na Íarmhí Harveh sásta leis a ganson a ríist a brab na súl an bhearna sin méidethe go dtí cúl. Nis Líse Gurrig Shellah chuirtí Aaron Dunphy. Smachttar na sé Ross King. Keys ag Lord Shellah ach ag a deire scuile siad an count son isteach agus Tharn Trasnán an son ag King. Scór má.
dachar na fórna seo scarún Tony Éile in Durlas Tráchtaire. Slas Éile ag a Líis. Scóráil an order fad an dá chúl ag an Íarmhí dar nó. Teachtaigh le Ross King for sin cúlín deirnach seansar scór eile inis de Líis an count son ag Hurling ag a deire Harran Trasnán anna iirecht an son ag Ross King agus ag Líis agus ag brab na súla ríis níl atrach éon cúlín amháin. Nis fiaus beidir le feiscin tar Imart Líise le cúpla nómada nua sa seachtaí James Keys. Seansa go siúd an count son choiriseach ag Keys ach ag casa ag a deire agus an seachtú count tá Míchéal Stray ag Líis. Dá chúl mar bhí mé rá teacht don Íarmhí sa chéad le an chéad count ag Joseph Boyle an tarna count ag Niall O'Brien agus Líis well im líon nílach ceithre cúl aimse có agus dachirtaí na bratacha glas a gárdach ann fós a có seach chun rí Staid. Donna Hartnett. Pass stock fadal Aaron Dunphy seansig Dunphy cuasaí a chortha múan sonach ag a deire dír cúpla áirlach Clay agus fóríl. Nis ag fécintar na banastóí an dáhéh iad a ggéirt na himreóirí a bheala agus a gríosa in san cara uair deirnach atá fácansá in Durlas. Ná an count pút ag King agus ní léon ceisnach go raibh Cluiche agus brú chur an son agus began puck séir ag Líis. Cinnte le cúpla nómada nús fuair Willie Maher ag fiosú ansá. Leis an count ordathe nó níl go deir ag James Keys nach tá buile séir bronta agus deir sé sin deis de Stephen Maher cuasaí a chorthamú a ríist ansá. Bágus siad fé Dunphy níos óla mé tá Stephen Maher dul trasna. Nis seansa go cuasaí a chorthamú an cúig go bát ansá Tráchtaire. Iling géir go mála sé gceann árthasá agus ríist cóngart an taobh lína ach an fear chéine trí sé bheith crainn go má dómh ansá Tráchtaire. Stephen Maher gach ar a chótáach agus tá an clé Míchéal an son agus an post de búilte agus ag a deireadh agus ar national Íarmhí bhíidir dúise go mad an countá bhí seans únta an son ag cuasaí a chorthamú inis seo chun Dar Egerton go dtí Aaron Craig agus an Íarmhí ar an ansaí bát amháin eile. Nis tín onatí a tháinig isteach sinné Peter Clark seileadh bút ag Clark ach leabhlocháilta níl chuntúir glanta go fólaigh an deireadh sciúrann sé ar an lína agus beidh iirecht cúighéidir go seacan son ag an Íarmhí ach Míchéal son ar Maher agus an posta búilte an son aige agus glanta ag an Íarmhí agus ar déobh eile seans inis ag an Íarmhí gá chúlín a chorátar agus Cilíonn Díle teacht amach éon chúlín díag ag a bhar céin na Tráchtaire fear rátáirne dar nó. Dar nó beag an Íarmhí le Cail chunig ceir seachtain Ioniuh in san chéadbhát a craobh chomórtas Laoin agus an chomórtas Seosamh MacDonagh a bheith idir lámh ag Líis be siad le ífálaí ceim caiicís ach tá mé cinnte nach bhfuil ceachtar as an fórna ag smaoinemhar na cluichí sin ach fannacht i raing a héin don bhblionn se chuing agus ag Staid seo tá Íarmhí in uachtar agus an count son brúanis go cinnte ar an dáhéh an count san Míchéal Stray Cilíonn Díle sin gá ceann atá caiilte sa dar leige agus Ross King le pocamach mar bút ag Líis siar a hain sé. Fannin an scór mar bhí dóthachtaigh na náda fithe trí cúlí natra seans ag Líis an count son a teachtaiste ach ag a deire aspa crinne sé ríist ón dáhéh agus ar fóríl an naú iirecht atá Míchéal Stray an son ag Líis Tráchtaire. Dul Connacht ceann gard go má tócha ag a deire. Rís bút ag an onadí sinna Peter Clark lúsúntaach sa bhar seo ach cai sé tarfaí an scór blocháilte fósa trídetha Clark ach tá Berto Líseán agus Irene le Ian Shanahan ag a deire
Teachtamach agus Líise choir announcí. Oh, and a cosint ar fad déint son ag an Íarmhí. Ciarán Dial. Seachtaí Cillian Dial. Sin in far cuntar oh, sár skillan son. A Cillian Dial sensor Coolín and count son. Haran Chas non bhí sé Peter idir gá chorla. Cool no Coolín. Tá brat bon ordathe tá Coolín aige. Sin an tarna ceann diag ag Cillian Dial seánóna agus an iirtar fad ón immert ach an skilla bhí aige chun an slitter a gárda cédúr. Scór maith ag an Íarmhí. Den ómad de gná am fáca gá Chúlín Athransa is Staid Semple Líise ar announcí Shelavan son ag Aaron Dunphy a Cluiche feic ag an réitor. Ag an réitor Sean Stack ó na Parnells am Laois an count on Hurnash agus beidir go meid focail go lid an éigen chumá níl go deireadh tá sé sásta an bulas éireachán fé Stephen Maher. Míchéal Darragh ar leis an ceann dearnach cím go bhfuil an Éile ag olabhúchan Tráchtaire chomá ar Íarán Líise stom gur iver a fithe PJ Scully over East mór osraí Chail Chatína bheith Tráchtaire ach an buile séran son ag Stephen Maher sin an seachtú ceann ag a siú tránóna agus an bhearna is lú atra ríist. Se PJ Scully Tráchtaire. Bhearna is luidir na fórna sa Staid Semple agus cáfis nach go mbeadh ann breise tastáil chun na fórna seo scarún Míchéal ag sé díanaar an ceachtas na fórna chailúnta agus Staid seo seachún iirt an a bheith Davy Glennon a ríist ach cosint an a bheith dhéanamh an son ag Padraig Delaney Siargdí Rowland is Coolín Atra dónaid ag a gine nád a fithe cahar an Íarmhí in Uachtar ach Líise ar announcí Spórt a son smacht go háling ag James Keys tá Ceithre Coolín aige Keys a dul arú seans aige cuasaí a chothramú Keys isteach Haran Chasnan don cúig go bouta tránóna na fórna ar cóscór an iirtar fad ag James Keys. Dá scór dearna canis ag Líise bhfuil an momentum a dul in a bhábhar agus Staid seo. Began de vroeger neer wie is Teachtamach leis a gceansa. Dearn clog go bhfuil 8 nómad a gná am fáca. Is Shellah Búitin son ag an Íarmhí agus ón Keys. Keys fósadal chances ar cúil aige. Nada histeach ís an salíntán. Ón Keys le cúil den chéad scahan son ag an Íarmhí ag Staid cinúnach sa cluiche. Díreach nóir bhí na fórna chotharm ribh sin ag Líise. Sár cúil inis ag ón Keys. Agus a brabna súl an Íarmhí gafa éon chúl chun tosaigh bouta bháin eile. Bert Shintón dáhéhan is. Ach an cúl sin. Fíorthacht a chu fad agus cílín sé sin go bhfuil bearna trí Coolín Atra bouta bháin eile so díreach nóir bhí an obair cruúig déanta ribh sin. Ag Líise tarringtar cóscór a brabna súl chunig an Íarmhí go raibh oscailtaí ann agus bhfuil ag a deire cúil aimsethe. Arú eile dhéanamh so ar an dáhéamh cím go bhfuil iver 23 ag olabhú ar an Líise le Tráchtaire sin é Gearóid Lynch ó bhaile na chuile agus fear ag fágantar ar na Íarmhí an son chomá. Nis nuair has nóid beag an bochamach ag Rowland sa chúl. Cúl glán idir na fórnach am fós ag Líise. Aber chosint inis le déanamh Dave Eile an Íarmhí ach í compórta go maithiste an son Robbie Greville inis. Ingrán le iarachtan sa chúlra. Pásáling isteachtaí Davy Glennon. Brewer Glennon. Shellah fós aige isteach le Niall O'Brien for sé cúl lúg for dómh sa chéad leathan countsa chuiristeach ag O'Brien ach ag a deire. Néú ceanna tá mithir straon son ag an Íarmhí tránóna. Ach an cúl sin in áíire ag ón Keys.
Score Kinunach sa Durlas, chun Ross King a ríist, Brewer, Lannan sé leis, Shannon Dorn na Fornan count son ag a dara, ag Thurling to Stachtaí Láva Connatí, agus Seansaige an Íarmhí a chur announcí bout amháin eile. Laois ag trid godaí an dara, scoring ag tastáil utha áfa chun Tráchtaire Nations an Caibhland, cool dara ag a teacht ag ón keys. Anna rid in san furin show Laois and count son ag a dara. Well, it reverted atá sé agus smacht ag a dara ag Dara Egerton agus her nasty Connatí a hain sé. Donncha Hartnett. Brewernish ar himróí dáhéh Ross King a ríist. And he freaked dent on her Hannah Shestach, James Keys, Coolín Keys, Counnick Tastolo Leishanish and Counts us Shoulder Stock, oh, Tain Connatí in order, Agus and Counts us smacht a Gahefach Duck again, Agus Egastadcha, well, Bader will come in a massive begani Nismo, Íarmhí, na Laois, Ross Concheliva, Killian Dial, Egendera and Tavlina Ebochent, Agus by the Puck Schlassa, Egendera Evolver, Laois, Tá Dial Sheen, Agus Gertonson Choma. Tá iver a fé cahar teachtaisteach sin é Dara Clinton agus a fágan na parca Niall O'Brien agus trónónamach chuiristeach ag O'Brien ach tá mé búrthaine ag fécintar Cillian Dylas cosúil gohfuil gortú ag chuiristeach ar leannig sé go mí ábhar an son nuair chuig an slitterthar an taobh lína agus tar nó bhí sé gortú den dách le dearnach tá anna haspántas tu úd trónóna agus dos éon cúlínaige ach inis tá sé gortuthe agus cór leiise tastáil. Tá immer horse some resh, den amach ag an Íarmhí ar a barc agus an weir ag iarrig an tarú sin a bheith chur ag gríoch ar fad agus nach me géin Caibhland nó éon achran ag a dara agus cór leiis fós á chur ar captain na Íarmhí sin ag Cillian Dial. Fágan Niall O'Brien an farc ag a dara. Cléma imar ag a siúd agus cool Harveh cinúnach sa chéile hanis anadí de Laois comá. Sin iver naidig James Duggan ag olafúch an teachtaisteach. Cillian Dial ar na cosa ar an clog bhfuil trí nómad go le de gná an fácaí agus deir go méid nómad na ggó ar leid le chuirla sin dam cútah gortach ag an stad seo an Íarmhí éon cúlaháin chun tosaigh. Í Duggan takaisteach go fóil tá sé ag iarraigh teachtaisteach ach sé staach dí na tosathe go cinnte agus níl ann fós an tarú sin a dhéanamh. Leis an puck Schlassa a ríis ag Laois an countá Míchéal an son agus siar tá David Glennon, Brewer Glennon. Ag an deir iarraigh teachtaisteach ó Conor Shaw. Cillian Dial fós ar leachchos a sigan son dhéann se go thomláin compórteach. Dhéanach scóramháin eile beidir an gnúd an Íarmhí agus stad seo. Ann fós le dul smachtan son ag an ondí sin é ón keys an fearrhéimse gon cúla Cailthe go deireadh agus amach a hagan Ian Shanahan. Cailthe go siúd inis agus an Íarmhí treise sin a bhuachan tarnáis. Dara Clinton, pass Macdín Farlar Parker sin é Robbie Greville ní léon scóraimse go dtí seo agus tá inis agus sin scór cinúnach ag a Farlar Parker Robbie Greville ceithre cúlín inis atra agus cumann amach sa beidir ar an Íarmhí. Cúlín atra Cillian sin bhfuil gá scór ar leid ag tastáil ó Laois chun Tráchtaire Nash sa Caibhland ó gadíocht úntaach déantan son ag Jack Galvin agus an sliotar buinte de chamáin maithair agus an Íarmhí a tacht éon uairháin eile an cúil sin go cinnte tréis siad a spreaga Glennon inis iarracht an son ach garad isteachtaí lábha Enda Rowland. Spása sin an son í láing ann ó Laois áfach agus éasca ag a Tommy Dial teacht amach leis a gceansa. Glennon a ríist cuid bhd a Staid Semple clúdathe ag Glennon Seanóna ceann contúirte choristeach an son aige in orda hain siad ach smacht a goáling an son ag Donncha Hartnett nis Roinn Mullaney caig Laois an sliotar bhoga go mar níl ach nómad go leid a go nám fáchan agus bei cúpla nómad an am cútah gorta tá mé cinnte ach scór ag tastáil go dóirt ó Laois Shellavig James Duggan an count son ag Duggan anna iarracht ar fad ag a siúd. Anna dír chlár na scór agus trí cúlín atra ríist.
Nes iver naide go tacha seachar ar na Íarmhí sné Derek McNicholas ríist imreoir le taithí is a siúd agus Dícháilithe fágan na parca ar leachos tá gnó máidénta gáfach tróna dos éon cúlí naimse ige agus tá méid cinnte go mé sé gírig ar na dhéiscint ag buchantan sa tróna a gortú go cinnte choristeach ar. Nes cúl glán idir na fórnan sa Staid Semple an Íarmhí chun tosig agus tá builis bronta ag Sean Stack ar an Íarmhí agus an fógra me hanarda be ceranómad dam cút of gortathe sin atá fógra antá lecha gair a chur híos fum ar chos Cilíonn Dáil nó cramán den amach beidir ha chursteach ar ach cumad amíd na súl ar an immert. Deise an Íarmhí an bhear na bhéadú go dtí ceiricúlí na ríist. Hóchach Dáilí dar nó, níl sé ann inis agus sé Dara Clinton i dhéananig an gnú. Agus an gnú déint go maithe Clinton. Is caiig lís scóirí aimsú. Can íslim isteach an son ach é sin bhfuil bhí sé is tócha idir gá chóirlann son seanna an tart fé éin cúlín nu é chuir seach dís na tosa ag an deire ar fóríl agus bin an deirna go bhíúthe agus trí nómad an am cút of gortathe fácan so tá an Íarmhí ceire cúlín chun tosaigh trí a fithe héin gine nád a fithe sé agus cuman na maithas ortha an trí cúl in áíre a déanamh difriocht ana bhór an chéad count a teachtaréis carú uair Joseph Boyle ceann eile ag Niall O'Brien agus an ceann beáchtaí beidir iirecht ón Keys ar 63 nómad trítigh Cluiche. Davy Glennon a ríist an Hispántas ag a siúd tróna. Dín tonadí tá díreacht isteach Derek McNicholas scuile sé fé iirecht é héin McNicholas Harran tras ná sár cúlín ar fad. Cúlín in is atra. This James Keys ríist an obair dhéanamh isteach an son ag cosantóirí na Íarmhí. Glantaigh Dar Egerton. Nis McNicholas a fuair an cúlín dearnach. Seachtí Davy Glennon. Spás ó sa córamach inis ag Davy Glennon. Fós a dul cá sin pass a hard agus seansar cúlín eile an tamsa ag Aaron Craig. A iirecht an 10 ceann ar stray ag an Íarmhí an clogarrág bhfuil fé bhon gá nómad fácan inis agus cúlín idir na fórna. Nis cúlathach tastála Cluiche agus stadseach an pass sin róáda agus éon ceann díreachtaí inis ar fóríle có. Cúlín idir na fórna. An dúis, well, dúis áilmhór fanach de rang a héin don bhlíonn se cúing an count sa smacht a ríist ag ón Keys an fear aimse gon cúl tá cúlúntaach feite tá cúlín den chéad scohan is ag Keys sé cúlín atra cuman na maithas an is ar Íarmhí. Nis oscailtír Dave eile cúla hastín an áíir ag Cluiche agus Staid seo agus an réitor can é Cluiche Harnáis agus buile séir bhronna agus tá mé cinnte go gatha siad tart fé on cúla agus Staid seo le róise chumá le himmarthóir ón Íarmhí. Sé Cluiche Aaron Craig tras na chuige. Carta buí brunt ar siúd chumá go déanach ag dearn clog nach bhfuil 10 second fácas a Caivland agus fécé tá tócha in níos chun an count a hógant Enda Rowland cúlbar Alicia tá sé cúlín atra cúlathach tastal Ísel isteach san angach agus tá an cúl déanach an son ag Cluiche agus ag an cúlbára agus tá 3 cúlín inis idir na fórna 3 a 53 ag gona 1 a 56 cúl déanach an son ag Cluiche beidir go méid immertáin eile. If over na Íarmhí a bheith an countá Curry Stock agus Harran Trasnán cúlín an áracha sé ríist an son scórma ag an Íarmhí
agus an réiteoir ag féchant ar an óradóir scuile sé leis an nimmer tá ceithre cúlí natra ríist. Ó, buile sé Éile an son. Well, tan tam geall bheith caite tan Íarmhí an uachtar ní léon ceist fé sin agus beidir gohfuil seans déanach eile ag Laois an Council go contúirteach imtheisteach an son ach imreoirí six sa cearnócht a cúpla imreoir sínta gorta hanis comá ach an adó gearrig séit an son ag an réiteoir an bua tucha leotha ag an Íarmhí go deire bhí anathe spántas in áíire ón dáhéamh den amach gur ceithre cúlín atá atraigh an deire 34 gona héana fithe sé agus cílín sé sin go mbeidh Laois díbrethe gotí Roinn a dó na strathamaíochta don bhliain se chuing an Íarmhí tá siad sláán sábháilt an sa don bhliain se chuing a Roinn a héin trí cúl a bhí fíor cinúnach ar fad dómh sa cléthan chéad ceann ag teachtrééis 4 uaire Joseph Bail an tarna ceann an son ar 6 nómad agus fithe agus an son an scórbethachtaí ar fad dómh ón cís ar 6 nuair 3 nómad agus 60 thrid Laois ar neis bhí an cúlbáire i teach an caing le cúl déanach dómh ach ag an deire tan bua tucha leotha ceithre cúlín atraigh an deire chógáird agus don Íarmhí fanna siad a Roinn a héad an bhliain se chuing an scór dearnach an sa is Staid Semple na Gréine 34 ag an Íarmhí 51 ag Laois. Tá Bert chosantóiriste go nach tá sé aimsethe go héfachtach ag Martin Phelan fóstal seans ar cúlín eile sár obair an son ag Martin Phelan go dtíon taobh eile an farc. Council Era Dave Lína Gaulish Stephen Bergen sár iirecht an son ag Bergen the shell of ball haríist in Lontasí Cillian Doyle squealing sé fé scór eile an Council imethe staach agus Harran trasnómal tá cúpla sáiltan son ag Maher agus an istá brúga cinnte ar an Íarmhí Stephen Maher agus ríist an Council Currish staach agus Harran trasná an Phelan for sé cúlís túise sa comórta stratha Phelan Tarna siar níla ar an réiteoir scuilann sé leis ag deire seans ag Stephen Bergen an tarna Sullivan son ag James Keys fécinn sin orda seans go siúd ar cúlín an amrachad spáis aige scór má Helen son ag Laois agus ceann contúirteach imime seach an sár go bháiliste an son brúan is ar Laois an Council nada has a líon tá ag Joseph Bail réiteoir scuile leis Tá an searnáise go deire agus tá seans ar cúlín an Council Currish staach ag James Keys an tarna cúlín go siúd is Staid Semple sa cluiche Dícháilithe contúirt an sa smacht gáling agus seans ar cúla an Íarmhí Niall O'Brien go sásta le cuasaí go Staid agus iad contosaigh tá seans in is ag Laois James Keys gá cúlín go dtí seo tránón an Council ón Dave Lína scóran ag Laois Cluiche seachtaí Jack Kelly seans go siúd ar cúlín agus ríist fad galóir Will Crinnes tá Crinnes an son ag Jack Kelly an greibh ag buchant an ceann áirithe sa seach sa leir deiseanis ag an Íarmhí an Council ag Seoil ag Taistil agus Seoil tá Harran trasná núsa go gan a bheith dul bhar Laois seans in is ag Cillian Doyle Council Currish staach agus Harran trasná sin scild an céadsá arna leid haríistí gá cúlín Deisir scór eile ag Laois an Council Seoir a Harran trasná agus Garden son go dtí Ciarán Doyle scuilann sé fé tá gá cúlín go dtí seo tránón ag Doyle agus tá tríú ceann in isise anna iirecht an son Nis seans ag an Íarmhí Davy Glennon an Council Currish staach Loch Lantan na Íarmhí Harvest ásta leis a gan son seachtí Cillian Doyle sin in fear contúirteach sár scill an son ag Cillian Doyle seans ar cúlín an Council Harran trasná bhí sé Peter idir gá na sell of búit an son ag an Íarmhí agus ón Keys fósadal seans ar cúla nada staach ísin sa líon tán ón Keys scórin ag tastáil go dóit ó Laois sell ag James Duggan an Council ag Duggan anna iirecht ar fad ag a siúd díon tannadí tá díreachtach isteach Derek McNicholas scuile sé fé iirecht é héin McNicholas Harran trasná sár cúlín ar cúlbar Laoise tá sé cúlín atra cúla tastáil íseal isteach san angach agus tá